Laengz zingh fin-saeng ndau wuov, yaac fuqv fin-saeng caux Wuonh Ceng fin-saeng i dauh tengx porv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh nyei Ziouv dongh haaix dauh. Tin-dorngh nyei Ziouv se dongh hnamv mbuo, yaac korv-lienh mbuo, yaac dongh njoux mbuo wuov dauh orqc. Liuz mv baac yie oix tov zuiz ndaangc bun dauh dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz. Yie hnamv daaih yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix za'gengh ninh mbuo yaac mv hnamv longx ninh mbuo gorngv waac daaih mun zuqc meih mbuo mienh muoz camv dauh nyei. Mv baac tov zuiz camv. Yie mbuo nyei gong se yie mbuo mv zeiz oix gorngv doqc haaix dauh, yaac maiv zeiz oix mangc piex fai saac yie haaix dauh mbuo sienx nyei jauv la'haaix orqc. Mv baac yie mbuo oix gorngv zien nyei, dongh yie mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo nyei, dongh yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei wuov deix. Yie mbuo zipv Tin-Hungh, zipv Yesu zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yie mbuo yaac maaih njien-youh maaih baengh orn. Liuz yie mbuo oix hnangv nor taan bun gorx-youz mbuo muangx hnangv. Yie mbuo taan nyei jauv yaac maiv zeiz aapv. Mv baac ndau wuov yie mbuo oix gorngv bun hiuv duqv hnangv. Liuz hiuv duqv liuz aqv, gorx-youz mbuo dorc nziex mbuo ganh, dorc muoc mbuo ganh haih dingc hnyouv daaih, se gorngv sienx Tin-Hungh, sienx Yesu se duqv longx nyei orqc. Gorngv mv sienx ei jienv Ging-Sou gorngv mbuo nor, mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh. Mv baac yie oix naaic taux ndau wuov maaih deix mienh muoz nziex naaic gaax, wuov nyungc yie zungv daix jiex mienh, yie mv zoux zaqc, mv zoux haaix nyungc waaic nyei jauv, yie hnangv haaix nor maaih zuiz, hnangv haaix nor zuqc sienx Yesu? Liuz ei jienv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, Ging-Sou se haaix dauh nyei waac? Ging-Sou se dongh a'jang gorngv wuov tin-dorngh Ziouv wuov dauh nyei waac aqv. Ninh fiev daaih weic bun mbuo lungh ndiev mienh hiuv duqv liuz mbuo cingx daaih haih caux ninh zoux horpc. Mbuo caux ninh zoux horpc nor, mbuo goiv hnyouv sienx ninh, se dongh Tin-Hungh, se dongh Ziouv Yesu naaic aqv. Liuz mbuo cingx daaih duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv Lomaa da'3 zaang 23 yiemc ninh gorngv, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo da'faanh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh naaic, mbuo dauh dauh maaih zuiz nyei. Mv maaih yietc dauh gorngv nduov wuov benx nduov wuov cing-nzengc nyei, longx nyei, mv maaih zuiz naaic, mv maaih yietc dauh. Ging-Sou gorngv kungx nduqc nduqc dauh maiv maaih zuiz nyei mienh nor se Ziouv Yesu ganh hnangv. Hnangv naaic cingx daaih gorngv mbuo yietc lungh ndiev yaac zungv maaih zuiz nyei. Wuov nyungc aeqv, mbuo nyei zuiz naaic yiem haaix daaih? Yiem nduov wuov Tin Deic Douh wuov loz-ngaengc waac wuov yaac gorngv mbuox mbuo, da'3 zaang wuov da'6 yiemc wuov ninh gorngv taux Aa^ndam caux Aawaa mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ninh mbuo mingh gaeqv nyanc liuz aeqv, zuiz jiez gorn yangh naaic bieqc daaih wuov se muangx wuov Saadaan nduov ninh mbuo wuov orqc, ninh mbuo dorngc liuz. Da'yietv mbuo nyei zuiz nyei gorn naaiv yiem naaic daaih. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Aa^ndam caux Aawaa benx mbuo nyei ong-taaix gux-taaix-ngaeqv. Ninh mbuo benx i dauh dongh wuov da'yietv wuov deix i dauh mienh, yietc doix mienh wuov. Liuz mbuo lungh ndiev nyei mienh yietc zungv yiem ninh mbuo cuotv daaih. Hnangv naaiv ninh mbuo maaih zuiz nor, mbuo yaac caux jienv maaih zuiz aqv. Yie jangx taux mbuo nyanc fanh-ziu wuov, mv hiuv duqv gorngv fanh-ziu, yie hnamv daaih mbuo Iu-Mienh naaic dauh dauh nyanc deix nyei orqc. Liuz fanh-ziu naaic, fanh-ziu lunx naaiv ninh maiv mbiaatc, mv baac zuqc duqv aav dangh ninh wuov gox daaih nor ninh fanh-ziu mbiaatc gau. Liuz aeqv, mbuo maeqv fanh-ziu mangc naaic mv baac maaih haaix nyungc maaih nyim, maaih ninh kuqv la'haaix. Mbuo zorqv fanh-ziu naaic, fanh-ziu nyim nzaaux duqv nzengc nzengc mi'aqv, mv mbiaatc naaic, mv baac mbuo zuangx cuotv daaih dieh nzunc ninh daaih mbiaatc nyei. Mbuo nyei zuiz yiem Aa^ndam mbuo wuov liouc cuotv daaih daaih hnangv nor, ninh mbuo nyei zuiz linh taux mbuo dauh dauh mi'aqv. Zuiz zoux haaix nyungc bun mbuo, zoux haaix nyungc hoic mbuo. Yiem wuov Lomaa da'3 zaang 23 yiemc, da'6 zaang 23 yiemc ninh gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux ninh, caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv aqv, mbuo maaih zuiz mi'aqv, mv baac Tin-Hungh koi jauv bun mbuo maaih jauv cuotv nyei. Mbuo nyei jauv mbuo oix zuqc zoux duqv naaiv. Mbuo hiuv duqv maaih zuiz liuz mbuo ganh yaac mv haih tengx mbuo ganh. Mbuo maaih jiem maaih nyaanh mbuo yaac maaiz mv ndutv mbuo nyei zuiz. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh bun nyei baeqc baeqc nyei zingh nyeic se dongh naaic mbuo sienx Ziouv Yesu, Tin-Hungh ziouc bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo dauh dauh naaic sienx fai mv sienx naaic yiem mbuo ganh dingc. Yiem wuov loz-ngaengc waac wuov yaac Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx se duqv longx, duqv njoux. Se gorngv mbuo maiv sienx nor, se hoic zuqc mbuo ganh. Yiem Nzamc Leiz-Latc wuov ninh gorngv taux mbuox mbuo, se gorngv mbuo maiv muangx waac se hoic zuqc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac mbuo ganh duqv longx. Naaiv yiem gorngv dorngc oc, yiem Lewi Sou 26 zaang wuov ninh gorngv taux naaic. Liuz aqv, se gorngv mbuo maiv muangx nor, mbuo ei jienv mbuo ganh nyei hnyouv zoux, nqa'haav mbuo cingx daaih zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nor, mbuo zungv oix sienx ninh nyei waac. Sienx ninh nyei waac nor, mbuo oix goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, mbuo duqv njoux. Hnangv naaiv yiem mbuo ziouc daaih hiuv duqv gorngv, mbuo hiuv duqv naaiv nzunc mbuo hiuv duqv zuiz nyei gorn-baengc yiem haaix daaih. Mbuo dauh dauh maaih zuiz mi'aqv, mbuo hiuv duqv yiem haaix daaih aqv. Liuz aeqv, Yesu ninh yaac laengz jienv waac bun mbuo. Ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen naaic ziex nyungc kouv, maaih kouv naanc, maaih ziex nyungc dongh mbuo saamv hingh nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx ninh, ninh oix daaih nqa'haav ninh aengx oix daaih dorh mbuo, dorh mbuo mingh se duqv yietc liuz yiem nyei dorngx, dongh hnangv a'jang Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv wuov nor, yiem wuov za'gengh njien-youh haic, yietc liuz maiv zuqc mun maiv zuqc daic nyei dorngx, maaih orn-lorqc taux dangh nyei dorngx. Dongh naaiv norm dorngx mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh nor, mbuo zungv oix yiem nyei. Hnangv naaiv yie mbuo cingx daaih hiuv duqv liuz aqv. Yie yaac sienx yie ganh gorngv, hnangv Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv wuov nor, yie yaac maaih zuiz nyei, yie yaac benx zuiz-mienh, benx hlo nyei zuiz-mienh. Mv baac yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo sienx liuz Yesu nor, Yesu guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo sienx liuz ninh, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov Lomaa 10 zaang da'9 yiemc ninh gorngv taux naaiv. Liuz hnangv naaiv nor, yie oix taan bun mienh muoz gorngv, dongh meih mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, tov meih mbuo hnamv longx nyei. Liuz aeqv, jangx taux naaiv deix gorngv nyei waac, yie mbuo gorngv nyei waac naaiv se yiem wuov Ging-Sou, maaih Ging-Sou tengx zoux zorng-zengx nyei gorngv, mv zeiz yie mbuo ganh nyei waac, mv baac Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei eix nor, za'gengh maiv zeiz aapv, mv baac oix tov meih mbuo caux jienv sienx, tov meih mbuo hnamv liuz juangc jienv sienx daaih. Meih mbuo sienx daaih nor, meih mbuo yaac mv maaih dorngx hnamv nzuonx aqv. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac haiz nyei. Yie mbuo sienx Yesu mienh naaic sienx camv nyei, mv baac zoux haiz maaih deix gorngv maaih buonc i buonc daaux nqaang. Hnangv naaic se ninh mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh longx wuov deix nor, ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn mi'aqv. Ninh mbuo maiv hnamv daaux nqaang, se ndongc haaix yaac sienx dingc Tin-Hungh hnangv, longx yaac sienx, aeqv, kouv yaac sienx, kuh yiem yaac sienx, aeqv, daic yaac sienx nyei. Mv baac dongh ninh mbuo sienx daaih, mv baac ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv longx wuov deix, ninh mbuo maiv gaengh duqv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv-louc wuov deix, dongh naaic deix aqv, ninh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei jauv daaih, ninh mbuo daaux nqaang. Hnangv naaiv nor, oix tov meih mbuo mienh muoz-doic oc, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei eix nor, tov meih mbuo yietc zungv caux jienv sienx wuov nyungc orqc. Hnangv naaiv se yie gorngv mbuoqc naaiv liuz, mv baac oix maaih naaiv nyungc zeiv, doix jangx gorngv taux Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo maiv muangx nor, hoic zuqc mbuo ganh wuov nyungc. Eix leiz se hnangv nor, se gorngv doix zuqc wuov, mbuo mingh haaix ndau, mbuo bieqc nzangv fai mbuo ndortv wuom mingh, maiv gunv haih ziepc wuom nyei mienh yaac zeiz, maiv haih ziepc wuom nyei mienh yaac zeiz, se gorngv i maengc la'bieiv-mbaengx hnangv, mbuo mv maaih dorngx nyorng faaux nor, maiv mienh njoux mbuo nor, mbuo ndongc haaix maaih norm ziangh hoc mbuo zungv daic aqv. Mv baac maaih dauh mienh ninh bungx duqv hlaang njiec daaih aqv. Ninh wuov heuc mbuo nanv jienv naaic hlaang, ninh oix baeng mbuo cuotv. Mv baac mbuo ganh mangc jienv naaic, mbuo ganh nyei qaqv mv haih noic mv duqv tengx mbuo ganh aqv, mbuo mv noic duqv cuotv aqv. Mv baac mbuo ngaengc jienv maiv zipv ninh nyei hlaang, bun ninh tor mbuo cuotv nor, se hoic zuqc mbuo ganh hnangv orqc liuz. Mv baac se gorngv mbuo bungx hnyouv m'dauh mienh, mbuo zipv ninh nyei hlaang, nanv jienv ninh hlaang nor, ninh haih dorh mbuo cuotv daaih, tor mbuo cuotv daaih, mbuo duqv longx aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv naaic. Gorngv mbuo ndongc haaix haiz Yesu nyei jauv-louc, mbuo yaac mv longc hnyouv zimh muangx, mbuo daaih jaa-ndaangc gorngv dingc waaic nyei, Yesu waaic nyei, gorngv-baeqc nyei, mbuo mv sienx hnangv nor, mbuo nqa'haav se hoic zuqc mbuo ganh orqc. Mv baac gengh nor Ging-Sou gorngv naaic Yesu se dongh hnamv mbuo, dongh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo, mbuo sienx ninh, mbuo duqv njoux. Yesu ninh hnamv mbuo, ninh se longx nyei Ziouv, baengh orn nyei Ziouv, njoux mienh nyei Ziouv se dongh naaic orqc liuz. Hnangv naaiv tov mienh muoz oc, longc hnyouv nyei hnamv, longc hnyouv nyei zaah, maiv gunv maaih deix meih mbuo maiv oix hnangv yie zinh ndaangc maiv oix Yesu nyei jauv nor, mv baac yietv zaah longx muangx longx sienx daaih mbuo za'gengh buangv hnyouv buangv eix, maaih lamh hnamv dorngc dongh naaiv aqv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Hnamv jienv meih mbuo lauh deix caux jienv yie mbuo sienx Yesu yaac duqv zipv yietc liuz nyei maengc orqc.